ஆக்கணும்னு ஆசைப்பட்டா. ஆனா அவ இல்லாம Hai halo WhatsApp Lur, gimana kabar kalian semua? Baik kan? Semoga kalian dan keluarga sehat selalu ya. Di video kali ini gue akan membawakan alur cerita film laki lur yang berjudul Sultan 2021 yang mengisahkan tentang seorang anak yang diasuh oleh ratusan mafia yang ditakuti di daerahnya. Hingga suatu ketika para mafia ini ditugaskan untuk melindungi sebuah desa yang selalu dijarah oleh mafia lain. Gimanakah aksi dari Sultan dan para mafia komplotannya? Daripada lama-lama, skuilah kita ke videonya. Dan jika kalian suka sama channel ini, tinggal subscribe aja ya. Dan jangan lupa juga tekan tanda loncengnya, supaya tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. ஜெயசீலன் முன்னாடி பணம் தர்ற எல்லா நிலத்தையும் எழுதி கொடுங்க. Film dimulai dengan diperlihatkannya sekelompok mafia yang dipimpin oleh seseorang bernama Setupati. Tapi Setupati ini memiliki seorang istri yang baik, berbeda jauh dengan Setupati yang lebih suka membunuh musuhnya. Istrinya bernama Ana Laksmi yang tengah hamil anak Setupati. இவன் உங்களை மாதிரி யார் உசிரையோ எடுக்க மாட்டான். Pada anak pertama mereka, istri Setupati ini sangat menginginkan dan selalu berdoa agar anak mereka menjadi anak yang baik dan lebih suka menolong daripada membunuh. உங்களுக்கும் உசிரையே கொடுப்பான். Lalu setelah itu pada larut malam terdapat sekelompok orang yang mencoba untuk memasuki rumah Setupati yang berniat ingin membakar rumah itu sekaligus membunuh Setupati. Tapi tiba-tiba istri Setupati ini menjerit kesakitan karena akan melahirkan. Karena hal itu membuat para perampok ini pun ketahuan dan terjadilah tawuran di malam itu. Tak lama setelah itu, anak Setupati ini pun lahir dan juga berakhirnya tawuran itu. Tapi sangat disayangkan bahwa istri Setupati ini pun harus mati. Lalu di tangan Mansur, anak Setupati ini pun diberi nama Sultan yang akan diurus oleh para mafia ini. Seiring berjalannya waktu, Sultan ini pun semakin tumbuh dan tumbuh di bawah asuhan para mafia. Tapi hal itu tidaklah menghilangkan para mafia ini untuk terus membunuh musuhnya. Hingga suatu ketika terlihat para mafia ini pun yang sedang mengadakan pesta untuk menyambut kedatangan Sultan yang harus belajar pendidikan di Mumbai. Sedikit penjelasan ya, kalau Sultan ini juga menjadi maskot kebanggaan para mafia Setupati. Sementara itu, di dalam Setupati ini pun kedatangan tamu dari desa seberang yang meminta bantuan untuk bisa membunuh mafia yang dipimpin oleh Jayaselan, di mana orang ini menjara serta membunuh orang dan juga ternak di desanya. Karena hal itu, Rukmani itu pun sangat minta tolong kepada Setupati. Setupati ini pun merasa kalau saat ini waktu yang baik untuk mencari pahala dengan menolong orang dan juga menebus dosa-dosanya. Karena hal itu, Setupati ini pun setuju. Tak lama setelah itu, Sultan ini pun sampai bersama pengawalnya bernama Gada. Seperti yang sudah saya bilang ya, kalau Sultan ini sangat disanjung oleh para mafia Setupati. Seperti biasa juga, dalam keadaan senang, gembira, sedih, paling utama di film India ini adalah apa? Nyanyi dan menari. Kemudian pada malam harinya, Sultan ini pun memperlihatkan robot-robot yang bisa disuruh. Sultan ini pun mengatakan kalau ia ingin pergi ke Jepang untuk mengembangkan proyek robot yang dibuatnya. Tak lama setelah itu, terdapat tukang pizza yang mengantarkan pizza itu. Tiba-tiba Setupati ini pun ditembak mengenai lengannya. Karena hal itu membuat malam itu pun menjadi kacau dan banyak korban. Lalu, keesokan paginya, korban-korban semalam pun dilarikan ke rumah sakit. Pada saat itu, terlihat kalau salah satu mafia dalam keadaan kritis. Mama. Karena kejadian semalam membuat salah satu ibu korban ini pun mengeluhkan kejadian itu yang menimpa putranya kepada Sultan. Hal itu pun lantas membuat Sultan ini merenung perihal kejadian itu. Kemudian malam harinya Mansur dan Dalapati ini pun berunding mengapa hal ini bisa terjadi dan sebenarnya siapa para pengantar pizza itu yang sudah dipastikan kalau mereka musuh Dalapati.
Setelah itu terlihat kalau Sultan dan Gada ini sedang berbenah-benah untuk pergi. Lantas Setupati ini pun menanyakan kenapa buru-buru pergi, apakah karena wanita? Lalu Setupati ini pun memberikan cincin peninggalan ibunda Sultan guna diberikan kepada wanita yang Sultan cintai. தப்பா எதிர்த்து பேச முடியாது. இது அவகிட்ட கொடு. Lalu Sultan berkata untuk segera menghentikan semua permusuhan serta pembunuhan yang dilakukan ayahnya serta mafia yang lain. Karena hal itu membuat Sultan ini selalu terbayang akan dosa-dosa yang dilakukan ayahnya dan banyak orang yang mengutuk tindakan arogan Setupati ayah Sultan. Karena Sultan sama sekali tidak menyukai kekerasan apalagi pembunuhan. மாத்தவும் முடியாது. இதுதான் அவங்க குடும்பம். நீ நான் என்ன பண்ணி apa படிக்க வச்சீங்க? Kemudian keesokan paginya Sultan ini dibangunkan oleh Mansur karena sang ayah Setupati meninggal dunia karena sudah tuwir dan memang sudah ajalnya. Hal itu pun lantas membuat orang-orang ini sedih. Pada saat itu Sultan ini mengetahui kalau penembakan malam kemarin itu dari polisi, komisaris baru bernama Manik Kavel yang ingin menghancurkan mafia Setupati. Lalu setelah itu Sultan ini pun menemui komisaris baru itu dan menjelaskan kalau memang mafia Setupati menguasai kota dan tidak ada yang berani melawan. Komisaris ini pun berencana untuk menyingkirkan seluruh mafia Setupati. Tapi Sultan ini tidak akan membiarkan hal itu terjadi dan meminta kesepakatan kepada komisaris untuk memberinya kesempatan untuk merubah perilaku para mafia Setupati menjadi lebih baik dan tidak akan haus darah seperti dulu. Komisaris ini pun memberikan 6 bulan untuk bisa merubah mereka, dan jika Sultan ini gagal dengan terpaksa, komisaris ini akan membunuh mereka satu persatu. 100 வாய்ப்பு கொடுத்தோ கௌரவர்கள் மாறல தரேன். Sementara itu, di tempat lain, saat Mansur ini akan membantu desa yang dijarah, Talaya ini pun menolak hal itu karena mereka ini harus menemukan penembak Setupati terlebih dahulu. Karena hal itu, Mansur ini pun mengajak Talaya untuk berduel untuk menentukan keputusan di mana Talaya ini akan melawan Michel. Singkatnya pertarungan, Sultan ini pun melihat hal itu yang lantas langsung memarahi mereka yang hanya bisa bertarung dan bertarung. Sultan ini pun juga mengatakan kalau mereka masih bertarung dan membunuh, Sultan ini pun akan pergi meninggalkan mereka semua. யாராவது கத்தி தூக்குறதையோ ரவுடிசம் பண்றதையோ சாகர வரைக்கும் இங்க வரவும் மாட்டேன். உங்க மூஞ்சில Pada saat malam itu juga, Sultan ini pun memutuskan untuk tidak jadi pergi ke Jepang dan lebih memilih tinggal bersama keluarga mafianya. Sementara itu, Mansur ini masih terus merencanakan untuk pergi ke desa itu karena ini amanah terakhir dari ayah Sultan. Tapi semua yang direncanakan oleh mereka pun selalu ketahuan oleh Sultan yang tidak menginginkan terjadi kasus pembunuhan lagi. அப்ப ஏதோ திருட்டுத்தனம் பண்றீங்க. मैं சொல்றேன். Singkat waktu, Sultan ini pun berkunjung ke desa itu bersama Mansur dan seseorang yang dipanggil truk rusak. Dengan alih-alih truk rusak ini akan disodorkan oleh putri dari ketua desa ini. ஹோட்டலாரி அத்தை வெயிட்டோ கெத்தா இருக்க வேண்டாமா? Setelah itu, putri kedua desa ini pun keluar dan menyuguhkan minuman. Wanita ini bernama Rukmani. Tapi malah Sultan ini langsung menyukai Rukmani karena parasnya yang terlalu cantik. Sedangkan truk rusak ini mengatakan kepada Sultan kalau dirinya tidak menyukai Rukmani. Karena hal itu lantas membuat Sultan ini pun amat sangat senang. கன்ஃபார்மா சொல்லு. அவளை எனக்கு பிடிக்கல. ரிஜெக்டட். Kemudian tanpa basa-basi, Sultan ini pun langsung mengatakan kepada ayah Rukmani kalau dirinya menyukai Rukmani dan berencana akan menikahi Rukmani. Tapi Rukmani ini tidak menyukai Sultan. சீக்கிரமே சொந்த கம்பெனி ஆரம்பிச்சு ஜப்பான் போயிடும். மாப்பிள்ளை பொண்ணு அழகா இல்ல பிடிக்கல. இவரை பிடிக்கல. Lalu di lain hari, Sultan ini pun mengumpulkan para keluarga mafianya dan mengatakan mulai sekarang mereka harus meninggalkan kekerasan dan juga harus tinggal di desa ini sampai lamaran Sultan diterima oleh Rukmani. அடிச்சு தோலக்கல்லாம் உரிச்சிரும். Segala cara pun dilakukan oleh Sultan untuk mendapatkan perhatian Rukmani, tapi sama saja Rukmani ini masih tetap cuek kepada Sultan. நம்ம சொந்தக்காரங்க தானே. Sementara itu, di tempat lain, Mansur dan mafia yang lainnya sedang mengikuti Jaya Selan yang pergi ke suatu tempat. Berpindah lagi ke Sultan yang masih terus mencoba mencari perhatian kepada Rukmani. இந்த கலர்ல ரொம்ப சொல்லுங்க. அட இருங்க. Sementara itu lagi, Talaya juga berniat membunuh Jaya Selan agar lebih mendapatkan perhatian dari mafia yang lainnya. இந்த கூட்டம் தான்டா கெத்து. அவன் பேர் என்ன சொன்னா? Lalu saat sudah siap untuk membunuh Jaya Selan di tempat itu, keberadaan Talaya ini pun diketahui. Untung saja rekan mafianya bisa menolong Talaya.
பாய் வெளியே வரக்கூடாதுன்னு சொல்லிக்கலாம். எதுக்கு தேவை? Keesokan harinya, Sultan dan Rukmani ini pun bertemu. Rukmani ingin bicara sesuatu kepada Sultan. Lalu Rukmani pun menjelaskan kalau dulu sebelum dijarah desanya sangatlah hijau, tidak tandus seperti sekarang karena para petani takut untuk bertani karena ancaman dari Jaya Selan. Pada saat itu juga Rukmani ini pun berjanji siapapun lelaki yang bisa membuat tanah desanya kembali hijau, dia akan menjadi suami Rukmani dan menyuruh Sultan untuk sesegera mungkin melakukan pekerjaannya. கிளம்புங்க. உங்களுக்கெல்லாம் விவசாயம் ஒதுக்கப்பட்ட வேலையாவே தெரியும். Kemudian di balai desa orang-orang pada berkumpul karena mendapatkan pemberitahuan untuk sesegera mungkin membuat tanah ini hijau kembali. Jika masih belum subur dan tidak mulai bertani, maka masyarakat desa harus meninggalkan desa mereka. Tentu dong, karena hal itu membuat para warga ini pun bingung sekaligus takut karena ancaman Jaya Selan. Mereka pun pada saat itu hanya bisa berharap kepada Sultan. Di tempat lain, Mansur dan mafia yang lainnya berencana menghabisi Jaya Selan yang pada saat itu sedang menuju ke pasar. Tapi di saat bersamaan, Sultan juga berada di pasar yang sama. Karena hal itu membuat Mansur ini pun memerintahkan untuk menunda penyerangan. Saat itu, Jaya Selan ini sudah mengetahui kalau ada seseorang yang menyewa mafia untuk membunuhnya. Karena perihal itu, Jaya Selan ini pun memukuli warga desa. Karena hal itu, lantas membuat salah satu mafia Mansur berlari dan ingin menyerang Jaya Selan. Tapi untuk saja Sultan berhasil menyelamatkan keluarga mafianya. Kemudian pada situasi ini Sultan ini pun sangat emosi, tapi Mansur ini menjelaskan kalau mereka harus memenuhi amanah yang diberikan oleh ayah Sultan untuk menghabisi Jaya Selan. இருக்கிறவங்கள பத்தி யோசிங்க. கிளம்புங்க. Tak lama setelah itu, para warga desa ini pun meminta tolong kepada Sultan kalau Jaya Selan ini memukuli sesepuh di desa itu dan juga mengobrak-abrik desa. Tapi malah Sultan ini pun mengurung Mansur dan mafia yang lainnya karena Sultan akan pergi sendiri menemui Jaya Selan untuk bicara sesuatu. Sultan ini pun terkejut melihat keadaan desa yang porak-poranda serta beberapa warga desa yang tersungkur tak berdaya. Setelah sampai di tempat Jaya Selan, di saat bersama juga Mansur ini pun beserta yang lainnya berhasil lolos. Lalu Jaya Selan ini pun mengatakan untuk pergi dari tempat ini karena ini bukan urusan kalian. Sultan ini pun teringat soal perkataan inspektur polisi kalau dirinya harus bisa membuat keluarga mafianya terhindar dari kasus. Karena hal itu, Sultan ini pun berbalik badan dan akan pergi dari tempat itu. Karena tidak tega dengan warga desa yang disakiti, Sultan ini pun langsung mengajar Jaya Selan tanpa ampun, sekaligus anak buah Jaya Selan. Setelah mengatasi anak buah Jaya Selan, Sultan ini pun langsung membantai Jaya Selan yang membuatnya terluka sangat parah. Kemudian karena hal itu, Sultan ini pun diangkat pahlawan oleh warga desa dan sangat disanjungi semenjak pembantaian Jaya Selan. Lalu setelah itu, Sultan ini pun berpidato kepada seluruh masyarakat desa dan para mafia kalau dia ingin desa ini menjadi hijau kembali, tidak tandus seperti sekarang. Sultan juga mengatakan kalau dia dan saudara mafianya akan tinggal di desa ini selama 5 bulan dan akan bertani bersama. Hal itu pun lantas membuat para mafia ini pun terkejut. சரி புரியுற மாதிரியே சொல்றேன். Keesokan paginya, mereka semua pun mulai bertani di lahan yang sudah disediakan oleh masyarakat desa. Ya, walau hati mereka masih tidak menginginkan untuk bertani ya. Tapi ya, terpaksa sih. Kemudian di tempat lain, tepatnya di rumah sakit, Jaya Selan ini pun kedatangan tamu seorang direktur perusahaan, kita panggil saja Jembrong. Di mana Jaya Selan ini mengatakan kalau mereka adalah pasukan Gajar yang tidak ada yang berani melewati mereka. நான் சொல்ற வரைக்கும் இங்க தான். Lalu berpindah lagi ke Sultan dan keluarga mafianya yang terjadi keributan yang pada saat itu karena Talaya ini menantang Sultan dan ingin bertarung dengan dirinya.
Lalu keesokan paginya, Jembrong dan pasukannya pun datang ke desa itu. Jembrong ini pun mengatakan kalau sebenarnya apa yang diberikan warga desa untuk Sultan dan mafia yang lainnya, dan menyuruh Sultan ini untuk pergi dari tempat ini karena tempat ini akan dijadikan perusahaan. Sultan pun mengatakan kalau selama ini warga desa hanya melihat amarah Sultan, belum keluarga mafianya. Dan Sultan berkata kalau dirinya akan terus berada di desa ini. இவங்க கஷ்டத்தை கேள்விப்பட்டது இப்ப நேர்லயே பார்த்துட்டேன். ரொம்ப பேஸ்டா சார். 100 பேர் அவன் பின்னாடி Kemudian setelah itu keesokan harinya lagi terlihat kalau Michel ini sedang memukuli seseorang dan Sultan yang melihat hal itu mencoba menenangkan Michel yang terlihat sangat emosi. மைக்கேல் மைக்கேல் எத்தனை பேரை கொல்ல போறீங்க சொன்னா புரியாது இப்படி எல்லாம் நடக்கும்னே இவங்க இந்த ஊர் பொம்பளை ஏதாவது ஒரு பிரச்சனை இருந்துட்டே இருக்கு. Karena hal itu Sultan ini pun memerintahkan untuk mengusir Michel dan tidak ingin melihatnya lagi karena kasus tadi siang. Tapi Talaya ini mencoba menenangkan amarah Sultan dan meminta maaf atas kesalahan Michel. மைக்கேலுக்காக நான் மன்னிப்பு கேட்டுக்கிறேன். அந்த பையன் அடிச்சதுக்கு ஏதாவது காரணம் இருக்கும். Tak lama setelah itu datang seorang wanita dan ibunya berterima kasih kepada Michel karena ini cuma salah paham. Yang sebenarnya terjadi adalah Michel ini sedang mengajar orang yang melecehkan putri ibu ini dan menyelamatkan putrinya. Karena perihal itu Sultan ini pun merasa bersalah dan meminta maaf kepada Michel. சாரி மைக்கேல். Kemudian keesokan paginya warga desa berbondong-bondong melihat pencapaian Sultan dan keluarga mafianya yang berhasil membuat tanah di desa ini kembali hijau. Lalu kembali lagi ke malam harinya di mana Rukmani mendatangi Sultan dan meminta maaf soal perilakunya selama ini dan juga Rukmani menerima pernikahan yang diinginkan oleh Sultan. மாமியார் வீட்டுக்கு வர Kebiasaan film India ya kan, tahulah kalian pasti ya. Dan singkatnya juga Rukmani dan Sultan ini pun menikah. அறுவடை முடிஞ்ச உடனே கல்யாணத்தை Singkatnya waktu, Sultan, Gada, Mansur, dan pengacara pribadi Sultan berada di sebuah kantor registrasi di mana Sultan memberikan lahan untuk keluarga mafianya dan rela menghabiskan uang tabungannya untuk mereka. Karena hal itu membuat Mansur ini pun terharu dan menangis. பணம் தானே அம்மா. ஆனா யாரும் யாரும் கட்டி தூக்க மாட்டாங்க. Kemudian saat mereka ini akan pulang, adegan Naas pun menerima mereka karena tiba-tiba bus itu dibajak yang membuat Mansur ini pun terluka karena berusaha melindungi Sultan. Lalu karena hal itu mereka pun mencoba melarikan diri dengan bus yang terbakar. Tapi untung saja Sultan, Gada, dan Mansur ini pun selamat dari ledakan itu. Pada saat itu Mansur ini pun akhirnya tewas karena sudah kehilangan banyak darah. Mama. Lalu Sultan ini pun lantas membawa Mansur pulang. Kejadian kematian Mansur ini pun sangat membuat para mafia yang lainnya pun sedih. Hal itu juga dirasakan oleh Sultan yang sudah menganggap Mansur ini seperti ayahnya sendiri. Di sini kita tahu kalau dalam semua ini adalah si Jembrong. தெரியாம அடைஞ்சேன். உன்னோட வீக்னஸ் தெரிஞ்சுக்கிட்ட சுமார் கல்லெரிச்சிருக்கேன். Lalu para mafia yang sudah tersulut emosi ingin mendatangi Jembrong dan membunuhnya. Tapi Sultan ini pun menghalangi hal itu. நீங்க அவன் சாவணும். ஆமா சொல்லுங்க. முதல்ல காரியம் முடியட்டும். நம்ம கூட இருந்த ஒருத்தர் இப்ப அவர் உயிரோட வந்துருவாரா? Tapi pada saat itu Talaya memprovokasi mereka kembali yang membuat para mafia ini pun semakin emosi. Lalu di situ Talaya menyarankan untuk bertarung duel melawan Michel dan yang kalah akan mengikuti perintah yang menang. Sultan dan Michel ini pun bertarung yang pada saat itu Sultan masih tidak bisa melawan Michel yang selalu ada untuknya. Hingga pada akhirnya Sultan ini pun kembali dan berhasil mengalahkan Michel. Singkat waktu, malam pun tiba, di mana para mafia ini memutuskan untuk pergi dan meninggalkan Sultan. Keesokan paginya, Sultan kembali ditelepon oleh Jaya Selan yang akan menyerang desa itu pada malam ini untuk balas dendam. Pada saat itu, Sultan memberitahu warga desa soal hal ini dan warga desa ini pun menyuruh Sultan untuk pergi dari desa ini. Tapi di situ Sultan ini tidak pergi dan bersumpah kalau Sultan akan melindungi tanah ini.
Singkatnya, malam pun tiba, terlihat kalau warga desa sudah menyusun strategi untuk menyerang. Tapi ternyata yang datang pada saat itu adalah Jembrong dan pasukannya. Lalu mereka pun mulai tawuran melawan Sultan dan Gada. Pada awalnya, Gada Sultan pun bisa mengatasi pasukan Jembrong, tapi karena pasukan Jembrong terus berdatangan, membuat Sultan ini pun kecapean dan kewalahan. Untung saja Sultan ini berhasil membuat Jembrong ini pun tersungkur. Lalu dipikir Sultan sudah selesai, tiba-tiba Jayaselan ini pun dan pasukannya datang dan terlihat kalau Sultan yang sudah cukup terluka. Ternyata pada saat itu Jayaselan ini menyandera Rukmandi, istri Sultan. Tiba-tiba saat pasukan Jayaselan ini mulai menyerang dari arah belakang, Sultan, keluarga mafianya pun datang untuk kembali bersama Sultan. Pada saat itu, Mitchell dan Dalaya ini pun meminta maaf kepada Sultan. Hal itu pun membuat nyali Jayaselan ini pun hilang, yang membuat kemenangan berpihak kepada Sultan. Dan film pun tamat. Ending yang sangat menjembrongkan. Kukira Jembrong kuat, ternyata cuma kertas. Gak seru ya. Kurang seru. Oke guys, mungkin jadi seperti itu ya untuk alur cerita film media kali ini. Jika masih banyak kekurangannya mohon dimaafkan ya. Dan jika kalian suka sama video ini, tinggal share aja ya ke kakek, ke nenek, ke bapak, ke pakde, ke bude, ke emak, ke teman kalian, ke siapapun itu ya. Terima kasih semuanya dan bye-bye.